Көҙ етеп, көндәр һалҡынайтыу менән йылытыу приборҙары әүҙем ҡулланыла башлай. Тап ошо мәлдә ниндәй һаҡланыу ҡағиҙәләрен үтәү мотлаҡ. Һаумыһығыҙ, эфирҙа интервью тапшырыуы, студияла Гүзәл Мөхәмәтйәнова. Программабыҙҙың ҡунағы Рәсәй ғәҙәттән тыш хәлдәр министрлығының Башҡортостан буйынса баш идаралығы матбуғат хеҙмәткәре Линария Йәмилетдинова. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Көҙ айҙары башланыу менән, һалҡындар башланыу менән халыҡты тәү сиратта ниндәй хәүефһеҙлек саралары тураһында иҫкәртергә кәрәк? Әлбиттә, бына беҙҙең әле көндөҙ йылы, кискәрен һалҡынайтҡан мәлдә халыҡ инде йылытыу приборҙары ҡуллана башлай һәм инде мейес яға башлай. Тәү сиратта мин беҙҙе тыңлаусыларға шулай итеп мөрәжәғәт итеренем. Мейестәре һалҡын башланыу миҙгеленә, бына ошо миҙгелгә әҙер микән? Сөнки беҙҙең халыҡта шундай әйтем дә бар бит инде, ҡыш көнө арбаңды, йәй санаңды әҙерлә тигән. Сөнки йылытыу миҙгеле тамамланыу менән, көндәр йылытыу менән, беҙ инде мейесебеҙҙе ҡышҡылыҡҡа, көҙгөлөккә әҙерләй башларға тейешбеҙ. Иң тәүге сиратта беҙ уның төтөн үтеү юлдарын, унан ҡоромон таҙартырға тейешбеҙ бит инде. Һәм ярылған урындары юҡ микән? Булһа, уны һылап һәм әлбиттә инде асыҡ төҫкә аҡларға кәрәк. Ни өсөн асыҡ төҫкә? Сөнки ҡайҙалыр ярыҡтар барлыҡҡа килһә, унан төтөн сығып ҡарая һәм беҙ уны тиҙ арала күреп ҡалып, хәүефте алдан иҫкәртеү мөмкинлеге була. Шуға ла инде беҙ иң тәүге сиратта мейестәргә иғтибарлы булырға тейешбеҙ. Шулай уҡ мейестең яғыу тәртибе, уны урынлаштырыу тәртибе лә бар. Быны ла инде онотмаҫҡа кәрәк. Мейесте, әлбиттә, һалыуҙы белгестәргә тапшырырға кәрәк, бигерәк тә мөрйәне сығарған ваҡытта, торбаны сығарған ваҡытта. Сөнки беҙҙең бына торба сыға икән, унда өй башындағы беҙҙең стропилалар тип әйтәбеҙ бит инде, ағастан ҡоролған ҡулайламаларға торба менән уларҙың араһы кәмендә 38 сантиметр булырға тейеш. Сөнки тейеп торһа, урынлашҡан осраҡта янғын сығыу ихтимал. Янғын сығыу осрағы теркәлергә мөмкин. Һәм был нимәнән дә тора инде, беҙ өйөбөҙҙө йылытабыҙ тиеп, бер туҡтауһыҙ мейес яғырға тейеш түгелбеҙ. Мәҫәлән, 1 сәғәт ярым яғып алдығыҙ ҙа, шулай итеп, көнөнә 3-4 тапҡыр яғыу хәйерлерәк. Һәм был отошло ла. Өйөгөҙ ҙә йылы тота, һәм торба ла ул тиклем эҫемәй. Ә торба эҫеһә, ошо ағас стропилалар яҡын торһа, өй башында ут сығып китеү бар бит инде, ихтимал. Шуға быны иң тәүҙә мейестә һалғанда уҡ ҡарарға кәрәк. Һәм әлбиттә мейестең алдында осҡон сәсрәмәһен өсөн беҙ инде тимер, иҙәнгә тимер түшәргә тейешбеҙ, ул 50-70 сантиметр ҙурлығында тимер булырға тейеш. Һәм әлеңгелә баянғы теге утындарыбыҙ мейестең размерына ғына яраҡлы булырға тейеш, сөнки беҙ уны тыңҡыслап тултырып, ишеге ябылып бөтмәйенсә һөрөм сыҡһа, үҙебеҙ һөрөмгә иҫергә мөмкин бит, һәм осҡоно бына иҙәнгә төшөп хәүеф тыуҙырырға мөмкин бит инде. Шуға утынды ла самалап һалып, ишеген тығыҙ итеп ябып ҡына, көнөнә 3-4 тапҡыр яҡһаҡ һәйбәт булыр ине. Һәм әлбиттә мейесте тоҡандырғанда инде беҙ кәрәсин, бензин кеүек һәм дә тиҙ тоҡанып китеүсе шыйыҡсалар ҡулланмаҫҡа. Улар үтә лә хәүефле. Һәм янған мейесте балаларға тапшырып ҡалдырып китеү ярамай. Йәйһе уларға утын өҫтәргә, йәйһе инде үҙегеҙ ҡайҙалыр китеп, мейесте томаларға ҡушыу бигерәк тә хәүефле. Шуға инде үҙегеҙ өйҙә саҡта, өйөгөҙҙө йылытып ҡуйһағыҙ яҡшы булыр ине. Һуңғы ваҡытта янғын осраҡтары йышайҙы, был нимә менән бәйле булыуы ихтимал? Әлбиттә, беҙҙең бына һәр бер нәмәнең үҙ миҙгеле була. Йоҡабыҙ миҙгелеме, һыу ташыу миҙгеле була, ә янғындың ул миҙгеле юҡ. Мин бында статистика мәғлүмәттәренә туҡталып китеренем. Республикала ғинуарҙан алып, яңы йылдан башлап тип әйтәбеҙ бит инде 7682 янғын сығыу осрағы теркәлгән. Утта 158 кешенең ғүмере өҙөлгән, шуларҙың 9-ы балалар, һәм 198 кеше төрлө тән йәрәхәттәре алған. Шул урында тағы ла мин әйтеп үтер инем, ошо янғындарҙың бына октябрҙың бөгөн 17-һе генә, 17 көн эсендә, октябрь айында ғына беҙҙең республикала 69 мунса янған. Был шулай уҡ беҙҙең мейескә бәйле. Бына мейесте үҙебеҙ тоҡандырмайбыҙ, үҙебеҙ һалмайбыҙ. Һәм һатып алабыҙ хәҙер. Мунсаға ниндәй генә мейестәр һатылмай. Күңелебеҙгә нимә оҡшай, шуны һатып алабыҙ да ҡуябыҙ. Был төптән дөрөҫ түгел. Икенсе айҙар менән сағыштырғанда, тимәк, октябрь айында
Икенче айдарынан сагыштырганда һәм үткән Бик күп елдан янгын сагыштырганда был әлбиттә бик зур хан, бик хәвефле хан. Халыктың игътибарлыгын тагыла бына ошо мейестәргә юнәлтернек. Һәм бында бына янгыннарның төп сәбәбе нимәлә? Йорт халырга теләгән вакытта һез бит инде район үзәгенә бараһыгыз, белгечләргә мөрәҗәгать итәһегез. Унда тәү сиратта һезгә аңлаталар. Йортыгыз юлдан, күршегездән нисә метр алыслыкта булырга тиеш. Һәм йортыгыздан артабан китте. Мунсагыз кайһы тирәлә булырга тиеш, һарайыгыз, гаражыгыз. Әмма ләкин бездә нисек? Без уны барып эшләйбез, подпистар йыела, алына, әмма ләкин йорт һалганда без үзебезгә нисек кулайлы, нисек уңайлы шулай һалабыз. Һәм мейестәргә килгәндә лә, мин үзем бит мейес сыгара беләм, мин үзем генә мейес сыгарайым дип эшләүселәр бар. Кайдан етте, шунан мейес һатып алучылар бар. Әмма без тагы ла бер тапкыр тыңлаучыларның, безне караучыларга шулай итеп мөрәҗәгать итерник. Сертификациялы магазиндардан гына, белгечләрдән генә әзер мейестер һатып алырга. Һәм әгәр дә инде үзегез кирбестән һалдыраһыгыз икән, мотлак рәвештә белгечләргә мөрәҗәгать итеп, бар талаптарга яраклаштырып кына мейес һалырга кирәк. Кешеләрнең яуапһызлыгы бына ошондай фаҗигаләргә килтерүе. Зур бәләгә алып килә. Әлбиттә, бына ул бит 69 мунса янган да үткән түгел. Чөнки унда зур янгын булган. Мунсанан башланган, уның янында гына һарайы, уның янында гына гаражы һәм йорты. Без бит һәр берен терәтеп һалабыз. Хатта күршеләргә күсү ихтималлыгы ла бар. Шуга инде бына мунсалагы мейестәр ләүкәннән алыс булырга тиеш. Мейес янында идән түгел, уны хәзер күптәр таштан да эшләй. Әгәр дә таштан заливать итеп эшләмәй икән, тимер кагырга тиеш. Шулай ук турбаһын сыгарган вакытта түбәһенә тиеп тормаймы ул, унда дөрес итеп эшләнгәнме? Һәм әлбиттә ошо мөрьяләр дөрес сыгарылганмы? Һәм безнең хәзер кызу итеп мунса ягып инүселәр, яратучылар күп. Ягабыз рәхәтләнгәнсе, уның да бит тәртибе бар. Әз генә яктың да ял иттереп тордың, тагыла бына һәр нимәлә сама булырга тиеш. Сама булырга тиеш. Бына үткән айда гына исләһәгез, безнең Өфе районында Чесноковка бистәһендә нинди фаҗига теркәлде. Ире бит инде мунсаны бензин менән токандырырга теләйде, үзенең кулына ут токангач, ул инде артка һавытын ыргыта, артта уның катыны торган була. Катыны тән ярәхәтләре бешеп дәваханага эләкте бит инде. Әлингеле баянгы без тиз токанып китүсе шыйыксалар менән бөтенләй кулланырга тиешбез. Янгын сәбәпләренең сыгуы тагы бер зур проблема дип әйтәйек, кешеләрнең йылыткыч мейестәрен тотынуы, файдалануы, бигрәк тә баксаслык ширкәтләрендә. Олы яшьтәгеләр ошо приборларны кабызырга яраталар һәм һез рейдтар үткәрәһегезме ошо яһәттән? Әлбиттә, рейдтар аңлату эшләре алып бараһығыҙмы? Рейдтар үтеп тора, һәр бер баксасылык хужалары менән аңлату эшләре алып барыла, уларга профилактик саралар үткәрелә, төрле без бына аңлатмалы кагызлар тапшырыла бит инде, эшләр алып барыла. Әмма ләкин без нисек ул уны аңланым дип кул да куя, һинең тараткан кагызыңды, брошюраларыңды алып кала. Һәм шулай ук сыгып китү менән улар кабыда. Әлбиттә, бына баксасылык ширкәтләрендә һез йорт һатып алдыгыз. Һез уның тәүге сиратта бына электр сымдарын караныгыз микән? Чөнки көндәр халкынайтты, ул шулай ук унда электр приборы куя бит инде. Куя ысынында ла уны тукандыра. Тәүге сиратта ошо электр приборы үзе эшләнгән микән, әллә магазиндан һатып алынганмы? Шулай ук сертификация бармы, юкмы? Сертификаты бармы, юкмы? Без уны карарга тиешбез. Әмма ләкин мин осталарга бында бер нинди дә кыйрһытаһым, рәнҗетәһем килмәй. Безнең осталар бик күп, үзләре эшләйдер. Әмма ләкин улар бына нимәгә тотынһалар да, нимәне эшләһәләр дә, барлык хәвефсезлек кагыйдәләрен тәвәл үтәп эшләргә тиештәр. Хәзер бына корылманы һатып алды, ул шуны куйды бит инде, йылыта. Бигрәк тә төнгө якка калдыру хәвефле. Уның бына куәте безнең электр сымдарына тап килә микән? Электр сымдары бит искергән. Нисәнче елгы йорт һатып алдыгыз? Унда электр сымы касан алмашынган? Шуны барыһы исәпкә алынырга тиеш. Әлбиттә, бына һатып алу менән һез тәүге сиратта янгын хәвефсезлеген тикшерергә тиешлеһегез. Шул ук бына газ баллоннары менән бит инде улар кулланалар. Газ баллоны тышта тора, уны йортка тышта торган вакытта ул туңа бит инде, өйгә алып кергәс, ул йылынып газ
артып, бына ошо сосуд шартларга ла мөмкин. Шуга без йортта хакларга, яисә балконда хакларга тиеш түгелбез. Ул үтә лә хәвефле. Был туралы ла без баксасылык ширкәтләрендәгеләр менән әңгәмәләр алып барабыз. Һәм улар бына кышкылыкка әзерләгән вакытта сүпсар яндыра башлай. Әлбиттә, без уларга бөтенләй яндырмагыз, әлегә шунда режим дип әйтә алмыйбыз, чөнки яз айдарында режим булды, әлегә онда режим юк. Әмма ләкин был бит ашлама. Һез бына баксагызның бер мөешенә генә, бәлки генә сукыр калыгыз да шунда халыгыз, ул һезгә буш ашлама бит. Нишләп уны ягырга һуң, нишләп уны яндырырга? Унда ла яндырган вакытта бит әле хәвефсезлек кагыйдәләре үтәлмәй. Әгәр дә һез ут ягырга уйлаһагыз, яныгызда мотлак рәвештә мискә менән һыу булырга тиеш бит инде. Ул я йортының янына килтереп һала, яндыра, яисә күршеһенә якын итеп токандыра башлай. Бында ла шулай ук. Безнең үзебезнең битарафлык минең менән булмай ул. Хәзер буны тиз генә яндырып алам да, шуның менән үтә дигән караш яшәй бездә. Ниһаять, бына ошо хандарга, статистикага игътибар итеп, күршеләрегез менән булган хаталарды үзегез кабатламаска тырышып, ошоннан гыйбрәт алып, ниһаять без барлык хәвефсезлек кагыйдәләрен дә үтәй башласак, нинди яхшы булыр инде. Бына мәктәптәргә килгәндә, мәктәптәр менән берлектә нинди профилактик саралар үткәрәһегез? Әле бигрәк тә бына граждандар оборонаһы айлыгы бара бит инде. Безнең хезмәткәрләр шулай ук мәктәптәргә, университетларга, хатта балалар баксаларына баралар. Унда инде балаларның яшенә карап. Балалар баксаһына бараһың икән, димәк, уларга уен формаһында аңлатырга кирәк барлык хәвефсезлекте. Мәктәпкә барһаң инде, улырак классларга карап, уларга аңлату эшләрен, улар аңларлык дәрәҗәле һөйләшүләр үткәрергә кирәк. Улар менән шулай ук янгын хәвефсезлеге. Өйдә үзе генә калһа, нисек бына хәл итәргә? Газ плитаһы менән нисек кулланырга? Электр приборлары менән нисек кулланырга? Барыһын да бына ошо тормыштагы хәвефсезлек кагыйдәләрен улар менән аңлату эшләре алып барыла. Әмма ләкин балаларга теге мәктәптә һөйләште, белгечләр һөйләште лә үтте түгел. Без әленнән-әле ата-әсәләр балалар менән әңгәмә алып барырга тиешбез. Бына хәзер озакламай безнең йокабыз башлана. Бигрәк тә һыу яткылыктарына якын яшәгән ата-әсәләр игътибарлы булһын инде. Бына был азна һуңында көзгө каникул башлана. Әгәр дә инде һез балаларыгызды яңгыдын калдыраһыгыз икән, барлык теге шырпыларды, зажигалкалар дип әйтәбез бит инде, хатта даруларны балалар кулы йетмәслек урынга алып куярга кирәк. Һәм әлбиттә улар менән барлык хәвефсезлек кагыйдәләре турында әңгәмә оештырырга. Әңгәмәгез өсөн рәхмәт. Студиябыз кунагы Рәсәй гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Башкортстан буенча баш идаралыгы матбугат хезмәткәре Линария Ямулетдинова менән әңгәмәләштек. Игътибарыгыз өсөн рәхмәт.